Jangan mau uluk ya. Deus Pai. Ha'u sei haree Maromak nia maksorin iha ha'u-nia isin. Hodi bolu sanda ne'e sai orasaun. Momentu espera nian ba ita-nia maioria saudozu no anteriór. I hosi misa santa ida-ne'e, ita, família, parente, belun sira, família, ita-nia média sira, i propósitu sosiál, ita oferese ba nia ita-nia domin, ita-nia orasaun, ita-nia santa misa. Prezente domin, ita agradese, hodi apresia, konsidera, hadomi tomak ita-nia saudozu belun Matebian, durante moris iha ita. I hosi nia moris dedikadu iha servisu sira. No agora, nia la iha ona. Nia nabi servisu sira-ne'e, nia buka nia legadu. Ne'ebé, maski isin bele lakon, legadu sira-ne'e pega metin iha ita-nia fuan, iha ita-nia moris, hodi kontinua reza ba nia. Ita reza ba belun Matebian, deskansa na pás iha mundu foun. Maromak husu bensaun ba família, parente. Atu hahú mistériu santu, luta na Bíblia, ita-nia santu. Konfesa ita sala. Maromak ita Na'i, sadia ita ba perdoa ita sala, hodi ita ba moris. Ita, Na'i Maromak Ita-Boot mak mamate sira-nia moris. Ami harohan hale'u rua, ami nia sala, nia fiar, nia rona, nia polisia. Halo nia moris fali hamutuk ho Ita-Boot, nia glória. Ami harohan Jesus Kristu nia naran, hamutuk ho Espíritu Santu. Lia husi livru Job. Job, kapítulu 2. Ha'u hakarak tebes atu ha'u-nia família, ha'u-nia liafuan ne'e Ha'u hatene katak ha'u-nia Maksoin moris hela. Iha loron ikus, nia sei habeik iha rai. Ha'u-nia isin sei ona ha'u. Ha'u sei hatene hodi haree malu. Kristu mate no moris tiha. Ita sei fiar mós katak sira ne'ebé mate iha Kristu. Ami hanoin Kristu, ita ne'ebé sei moris atu fila. Ita sei la iha mate-di'ak sira duni. To'o iha armériu, anju sira sei hamanu, korneta sei lian. Ita na'in rasik sei an mai husi lalehan. Uluk na'in sei moris tiha sira ne'ebé iha Kristu, depois ita ne'ebé sei moris sei bá rede. Hamutuk ho sira, bá hasoru malu ho Kristu, hodi hetan nafatin ho li'ur. Ita sei hasoru malu ho liafuan hira. Na'i nia futar. Agradese ba Maromak. Na'i ho imi. Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu tuir São João. Iha tempu ne'ebá Jesus hatete ba estudante sira: Ita laran dari presi, ita ha'u mak sei husi ha'u. Iha ha'u-nia mai fatin wa'in. Lae, karik ba balu iha fatin wa'in. Bainhira balu iha fatin wa'in, ha'u sei hikas mai iha imi ba ha'u. Ba fatin ne'ebé ha'u hela, imi mós sei hela bá. Ba fatin ne'ebé ha'u atu bá, imi hatene ona. Tomé dehan ba nia: Na'i, ami hatene ita-boot ne'ebé iha dalan. Jesus hatete ba nia: Ha'u-nia dalan, lia-loos no moris. Ema ida la iha husi ha'u, nia labele hanesan ba ha'u Aman. Lia Maksoin. Belun sira, ita-nia momentu Eukaristia Santa ne'e, hodi selebra misa ba ita-nia morte, no misa despedida, misa ikus, hamutuk ho belun matebian. Iha domin, ho domin, no ho domin. Maka ita haforsa ita, ba todan, ba Kristu morte ne'ebé família, parente ne'ebé sira lakon, no no mundu jornalizmu Belardo, nia hadi'a, nia pasandu. Ai-knanoi iha língua Indonézia. Gajah mati meninggalkan gading. Elefante mate husik hela nia nehan. Nia nehan iha folin. Gading iha folin. Manusia mati meninggalkan nama, ho nia istória moris sira, ho nia servisu, ho nia obra sira, ne'ebé ho nia mate sai de'it ona memória. No obra sira-ne'e, servisu sira-ne'e, inspira, motiva sira seluk, hodi hala'o moris, i hodi fó folin ba knaar sira. Ho ita-nia belun matebian mate, nia la'o dook ona husi família nia sorin, família nia leet. Ho nia mate, nia la'o sees ona mós nia kolega sira, sira la'o servisu hamutuk. Ho nia mate, nia la'o fila ba Maromak nia kadunan santu. Dari ziarah pulang ke rumah Bapa, liuhusi dalan mate. No ho nia mate, todan nia boot ida ba família, parente, belun, kolega sira. Liu ba kolega jornalista sira, ba mundu jornalizmu. Ne'e triste, todan boot ida ba. Ho nia mate, nia hapara ona. Nia sobu ona moris mundu nian, uma mundu nian. Hodi bá loke pájina foun. Moris umakain iha Maromak nia kadunan santu. Ho nia mate, Maromak Oteli mós iha nia hakerek sira. Ha'u sei remata ha'u-nia hakerek, bainhira ha'u-nia matan kaer. Loos, mate mak halo maun Oteli sei la servisu tan ona. Sei la halo tan obra sira-ne'e ona. Loos duni, maibé ita fiar, ita fiar ona, jerasaun kontinuadór. Penerus-penerus sira-ne'e. Nia mate la sei la saudade. Nia la'o dook ona, nia la'o fila ona. Maibé imi-nia hamutuk, nia investe tiha ona. Nia kuda tiha ona. Bibit-bibit balu. Fini foun iha imi-nia mundu média nian. Tanba ne'e, iha ita-nia hamutuk iha Eukaristia Santa ne'e, ha'u fila fali ba lema edukasaun ka pendidikan iha tempu Indonézia nian, iha lema tolu. No lema tolu ne'e, ha'u hakarak dedika, indika, no refere ba maun Oteli nia moris, no servisu no prezensa sira. Primeiru, maka Tut Wuri Handayani. Tut Wuri Handayani hatete ba ita kona-ba mestre no mestra. Sai matadalan, sai belun-na'in ba sira seluk, hodi orienta. La'o hamutuk, iha moris ida, iha servisu ida, no esperiénsia seluk-seluk. No, iha lema ida-ne'e sai espíritu moris maun Oteli nian. Nia sai líder, nia sai matadalan. Orienta nia maluk sira. Iha imi-nia hala'o servisu, servisu ho kualidade. Nia líder, nia matadalan. Nia orienta imi hala'o imi-nia servisu ho kapasidade, ho imi-nia matenek sira, liuhosi hakerek, liuhosi pasa informasaun, notísia sira, no buat sira-ne'e, ita dehan furak, di'ak, ba hotu-hotu, liu iha parte kompetente sira ida-idak nia responsabilidade. Ba hakerek sira, ba situasaun kondisaun sira, ba jornalista sira, hato'o iha ita-nia Nairobi. Líder, matadalan. Orienta servisu-servisu di'ak sira, hamutuk ho tim ka parseiru sira seluk. No ho nia moris matadalan, nia sai kolaboradór di'ak. Hodi servisu hamutuk. Moris iha kontestu nia loron, ema bele halo kompetisaun. Maibé husi nia vídeo sira ha'u haree, katak maun Filho, nia fuan boot, ema ne'ebé simples mak haraik-an, oinsá atu bele servisu hamutuk ho vida sira seluk. Agora, mós iha vídeo hateten nune'e. Nia seniór, nia profisionalizmu servisu nian. La'ós mai iha tempu naruk, iha tempu fundasaun igreja nian. Mai to'o ba auditóriu no outro iis. Hodi sai ema seniór profisionál, la'ós sekedar number, la'ós sekedar númeru de'it, maibé mai mós seniór ne'ebé profisionál, iha nia karakterístika, iha nia karakter, iha nia personalidade. Ema ne'ebé hatene respeita an, ema ne'ebé respeitozu, respeitu ema seluk, ema ne'ebé servisu ho responsabilidade ba domin, ema ne'ebé la'o iha étika ida. Iha iha ko'alia, iha servisu, iha hamutuk ho ema seluk. Ida-ne'e matadalan, ida-ne'e líder, ida-ne'e ita bele dehan servisu sira mais espíritu moris ne'ebé, maski nia la iha ona, inspira, motiva imi sira, liuliu ba ne'e, ou sempre la'o ho nia tempu naruk, atu kontinua obra di'ak sira-ne'e, tanba obra di'ak sira-ne'e tolu fiar, la'ós ba ita-nia an de'it, la'ós ba instituisaun de'it, ba ita-nia rai-boot, ba ita-nia povu. Tuirmai, lema segundu, irmaun kasa. Mubangu teneda, no nia fó selu ko oferese ko maun Otélio, mak sai motivadór di'ak. Motivadór, motiva sira seluk. Depois de treinamentu, depois de kursu, hodi hasa'e kapasidade. Kuandu sai líder, sai matadalan, sai motivadór di'ak, ita la tahan, ita la aprende, ita la aprende oportunidade ne'ebé oferese ba ema seluk. Mas irmaun Otélio, agora ele mata. Ita servisu, ita halo seluk. Hodi oferese oportunidade, hasa'e kapasidade, matenek, ita sira, ita hakerek sira, ba servisu, servisu seluk. Ita bele dehan motivadór di'ak. Ne'ebé la tere, la lori buat hotu mai an, maibé oinsá oportunidade ba servisu sira-ne'e, ba fahe mai. Iha moris ita bele dehan ba ema seluk mós, ita mai la'ós atu kompete malu, bersaing, maibé imi hamutuk, kompleta malu, haforsa malu, hariku malu, biin malu, iha imi-nia moris, iha imi-nia servisu sira-ne'e hala'o. Ikus liu, mai husi lema ba terseiru dia, Inácio Souto Lara. Sai ezemplu, sai ezemplár, menjadi teladan bagi yang lain. Ha'u hanoin liuhosi nia dedikasaun, liuhosi nia kontribuisaun, liuhosi nia partisipasaun no servisu di'ak sira, servisu ho domin, servisu ho responsabilidade, nia hatudu hela modelu di'ak, ezemplu di'ak, contoh di'ak, ba nia moris, ba nia hasil dari servisu hamutuk ba. Ha'u hanoin mai husi pasadu, ne'ebé karik ho obstákulu oioin, difikuldade oioin, ita-nia situasaun rai-laran nian. Maibé haree, dedika nafatin sira-nia an, hodi servisu iha média, pasa informasaun, notísia, sosiál, ba ita-nia kontribuisaun ba ita-nia nasaun, ba ita-nia independénsia. Ne'e liuhosi média, pasa informasaun sira, ne'ebé ita-nia ai-hun, ita-nia eroi sira simu, oinsá atu organiza ita-nia kapasidade, ita-nia luta sira. Ne'e husi média, husi imi-nia servisu, ne'ebé imi ho sakrifísiu tomak, imi sakrifika imi-nia an, brani, la rende, la ta'uk, maibé oinsá la'o hodi justisa, liuhosi meius oioin, liuhosi média, jornalizmu, mundu jornalizmu. Nia servisu sira-ne'e hatudu ezemplu ida-ne'e, maske nia la'o ona, nia la'o ona, nia la'o ona, nia la'o ona, maibé Espíritu moris, nu'udar legadu, nu'udar murak mean ne'ebé husi hela, labele lakon leten hosi ita-nia moris, hosi ita-nia naran, servisu sira. Ita la'o hamutuk ho João, profeta João, ba esperiénsia akontesimentu hotu-hotu ohin, hakerek Espíritu, hakerek fatuk labele lakon. Ba ita-nia belun matebian, ba murak mean sira ne'ebé husi hela nu'udar memória de Espíritu, hakerek nia fuan. Símbolu domin, símbolu kariñu, hodi apresia, hodi louva, konsidera, ba murak mean sira ne'ebé husi hela. Mai, ita reza ba nia, nia mundu foun, Maromak rai ba nia. Atu oras nia deskansa, atu nia na'in ida nusa. Ita agradese ba Maromak ba domin tomak ne'ebé halai ba família, ba kolega, ba belun sira ne'ebé moris prezensa ba servisu sira. Ita husu Maromak nia bensaun, atu murak mean sira ne'e, nia folin, nia folin, nia lori kontinua, i nia servisu sira. Ita husu bensaun moris ba família, nia na'in ida nusa, i bensaun ba família, ba sira, ho domin no grasa Maromak nian. Tanba ho domin, mak ita, tanba ho domin, mak forsa ita, ba lakon, ba Kristu, ba família, kolega, ba família sira. Tanba Maromak, Maromak, Maromak domin. Tanba Maromak, Maromak Emanuel. Ha'u lori hamutuk. Ita hamriik hodi hasai orasaun. Maun-alin sira, fiar, Maromak, Maromak matebian, husu ba Santa Ba sira ne'ebé servisu nasaun, atu sira keta lakon grasa ne'ebé sira simu, hodi kaer loloos sira-nia an, atu tulun Maromak nia povu. Ita halo tan. Ba ema sira hotu ne'ebé tulun povu, atu sira hotu nia di'ak, atu povu tomak moris iha dame laran. Ita halo tan. Ba ema sira hotu ne'ebé terus iha lolon no kahan, atu Maromak keta husik sira mesak. Ita halo tan. Ba maluk matebian Señór Otelo Oten Lama, atu Na'i hasai nia husi abun laran, atu nia keta mate hotu-hotu. Ita halo tan. Atu Maromak hakriik lala'ok ba matebian ne'e, hodi simu nia iha reinu naroman no dame nian. Ita halo tan. Ba ita-nia maluk no belun matebian sira, atu Maromak lori sira iha ksolok santu sira. Ita halo tan. Ba ita hotu ne'ebé hola parte iha serimónia ne'e, atu Maromak fó matan nafatin mai ita, tahan ita iha ita moris tomak. Ita halo tan. Maromak ema hotu nia Na'i, Maromak nia Oan Sorin, rai perdoa, perdoa fé, na mana, na igreja, na sala, ya ami orasaun ne'e, ia kita tulun, ya sira. Ami naroman Jesus nia naran, Espíritu Santu. Reza ba ema ne'ebé deskansa, mate iha Na'i nia Santu. Kontinua ora. Na'i simu laran luar, bukan ita-nia misa di sakramentu domin kali ami no simu dada ami, Maromak lori ho ema. Sai nia kona. Ai, ita agradese Na'i. Maromak, Maromak lain, Maromak Santu, Maromak Uitoan. Na'i, nafatin ita, Kristu, ami Na'i. Iha Kristu, ami Na'i, Mistériu fiar nian. Ami agradese ita-boot, ita-boot irmaun, servisu Espíritu Santu nian. Ami haree ita-boot, ita-boot Kristu, ita-boot irmaun, Espíritu Santu, livramentu, Espíritu Santu, Na'i, ami Hamutuk ho Virjen Maria, Maromak nia Inan, Maromak Santu José, Maromak Maria, Apóstolu sira, Santu António, Maromak Isabel, Maromak Jesus Kristu, ita-boot. Hodi Kristu, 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 ita-boot, ita-boot, hamutuk ho Espíritu Santu, ita-boot, ita-boot, Tuirmai Señór, ita-boot. Ami Aman. Ita, Na'i Maromak ita-nia rohan, Ita-Boot kaer mate-mate sira-ne'e. Ami halo sira Páskua, ami halo Jesus Kristu nia naran, ho Espíritu Santu. Molok ita fahe malu, ita despedida, ita malu serimónia, ita hatudu ita-nia domin loos nian, fó mani tuan mani telu, ita sei hetan malu fali malu, domin lalehan nia uma. Nia ne'ebé Kristu nia domin ne'ebé manán buat hotu sei halo mate sira hetan moris. Maromak santu sira mai tulun iha ba sira. Kristu ne'e bono, Simão, ba sira. Imi simu nia klamar lori ba Na'i nia futar oin. Na'i halo nia deskansa tinan ba tinan nia roman nabilan, roman lae. Imi simu nia klamar lori ba Na'i nia futar oin. Na'i entrega ba Ita-Boot durante nia obrigatóriu nia klamar, atu nia ne'ebé mate lori mundu bele moris. Ami ha'u-nia Jesus Kristu nia naran, Espíritu Santu. Amen. Ave Maria. Ave Maria. Ave Maria. Maria Santísima Divina, Senhora do Rosário de Fátima. Labele maioria, deskansa em paz. Maromak kole imi. Maromak Ita-Boot Na'i, Padre, Filho e Espírito Santo. Amém. Naran Timor-Leste, transforma ba iha mundu komunikasaun sosiál Timor-Leste. Nia jornalista senior ida ne'ebé dedika nia moris tomak hodi sai lia ba lian laek. Ho matenek jornalizmu ne'ebé ita, saudozu Aorte konta istória, maibé nia rasik sai parte importante ida husi istória ba dezenvolvimentu mídia ida ba joven. Saudozu Otélio Ote koñesidu nu'udar figura ida ne'ebé laran di'ak, matenek, dixiplina, kalma, no iha integridade hanesan. Durante nia tempu servisu, liuliu iha mídia Timor-Post, inklui mídia nasionál sira seluk, tantu imprime no eletrónika, nia hatudu katak jornalizmu la'ós de'it profisaun ida, maibé hanesan misaun ida hodi buka no defende lia-loos ba interese públiku. Maske fizikamente nia la hamutuk ona ho ita, maibé ninia hanoin, ninia matenek, dedikasaun, no espíritu kredibilidade kontinua moris iha jornalista ida-idak nia fuan, no sai referénsia ba iha redasaun sira. La'ós ne'e de'it, saudozu Otélio Ote mós fó nia kontribuisaun lubuk durante nia moris, liuhusi fasilita formasaun akadémika ba joven aprendizagem sira, tantu direta no indireta. No liuhusi ninia biografia ida-ne'e, sei lori ita koñese di'ak liután jornada moris saudozu nian. Husi ninia hakat dahuluk iha mundu imprensa, to'o ninia kontribuisaun ikus ne'ebé fó marka boot ba liberdade imprensa iha Timor-Leste. Identidade pesoál. Jornalista senior Otélio Ote moris iha loron 30 fulan Dezembru, tinan 1969, iha aldeia Mandica, suku Meto, sub-rejiaun Isilo, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Saudozu mak oan husi aman Jacinto Ote no inan Madalena Paulo, ne'ebé matenek Primeiru, José António Ote, segundu, Rosa Ote, terseiru Hilary Kote, kuartu Gregory Kote, kintu Anastasia Kote, sestu Material Racing Kote Kote, sétimu Constâncio Kote. Edukasaun. Iha tinan 1980, akaba husi Eskola Primária Públika Westinho Oekusi. Iha tinan 1983, akaba iha Eskola Pré-Sekundária iha Pante Makassar, Oekusi. Iha tinan 1986, akaba iha Eskola Sekundária Públika Dili, ka SMAN 1. No finalista iha Fakuldade Polítika Sosiál, Departamentu Siénsia Governasaun iha Ensinu Superiór, Universitas Timor Timur, ka UNTI, iha tinan 1992. Forma família. Saudozu Otélio Ote forma uma-kain ho Señora Bendita dos Santos, husi munisípiu Viqueque, simu sakramentu matrimóniu iha Igreja São Francisco Xavier Dare, iha tinan 1995. Sira iha oan hamutuk na'in-neen. Primeiru, Estelino Noel dos Santos Kote. Segundu, Natalino dos Santos Kote. Terseiru, Sérgio Vieira dos Santos Kote. Kuartu, Luis Camões dos Santos Kote. Kintu, Jacinto E.S. dos Santos Kote. Sestu, Marciano dos Santos Kote. Tempu okupasaun polítika. Saudozu Otélio Ote nu'udar edukadór di'ak ida ba nasaun Timor-Leste, sai jornalista iha tempu okupasaun Indonézia, iha tinan 1988, iha jornál semanál Suara Timor Timur, ka STT, no ikus mai transforma sai Jornál Diáriu Suara Timor Timur, ka STT, husi tinan 1993 to'o 1999. Otélio Ote hanesan jornalista timoroan dahuluk ne'ebé sai korrespondente ba Jornál Media Indonesia iha tinan 1990, no ba Televizaun Rajawali Citra Televisi Indonesia, ka RCTI, no RCTV, iha tinan 1993 to'o tinan 1994. Enkuantu husi tinan 1993 to'o 1999, asume mós knaar nu'udar jornalista iha televizaun RCTI, no sai kontributór ba Associated Press, ka AP TV, iha tinan 1998 to'o tinan 1999. Iha tinan 1999, nia mós asume knaar nu'udar kontributór ba NHK TV husi Japaun. Atividade kobertura. Halo atividade kobertura atende Komandante-Xefe Forsas Armadas nasionál FALINTIL, Kay Rala Xanana Gusmão, hetan kaptura iha loron 20 fulan Maiu, tinan 1992, hodi haruka mós ba mídia sentru estranjeiru. Halo kobertura ba atividade manifestasaun Dewan Solidaritas Mahasiswa Pemuda Pelajar Timor Timur, ka DSMPPT, iha Universitas Timor Timur, ka UNTIM. Kobertura hodi reprezenta Timor-Leste iha enkontru internasionál sira, ba enkontru Timor-Leste Demokrasia iha Oslo, Noruega, hodi habala'o inan lee petisaun estudante nian, ninia ezijénsia hakarak demokrasia. Tempu independénsia. Iha tinan 1999, hamutuk ho nia belun na'in 13 seluk, harii Jornál Timor Post. No hahú publikasaun ba edisaun dahuluk iha loron 29, fulan Fevereiru, tinan 2000. Tinan 2000 to'o 2004, Otélio Ote halo knaar nu'udar jornalista, editór, no vise-xefe redasaun iha Jornál Diáriu Timor Post. Tinan 2005 to'o 2007, nu'udar xefe redasaun Timor Post. Tinan 2002 to'o 2009, asume knaar nu'udar editór iha Jornál Timor Post. tabloid A Bola no Teki Fashion. Tinan 2004 to'o 2010, sai xefe redasaun iha revista Lafayette, ne'ebé prodús husi kera internasionál no Jornál do Trabalho. Iha tinan 2011 to'o 2013, asume naran diretór proposta no editór iha plataforma online Artista Timor, www.artistimor.com. Iha tinan 2014 to'o 2016, sai asesór mídia iha Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál. Iha tinan 2017 to'o 2020, sai jornalista senior, xefe redasaun TVE no host ba programasaun iha TVE. Editór testu, halo análize ba asuntu kobertura no programasaun iha TVE. Iha tinan 2021 to'o 2022, sai koordenadór komentadór ba televizaun Timor Post, no sai editór ba jornál diáriu Timor Post. Iha tinan 2023 to'o 2025, asume kargu nu'udar Prezidente Konsellu Imprensa Timor-Leste. Kontribuisaun nian. Iha tinan